Nevez ar poultrenn kanañ aotrou prof. Reiñ a ra tout o dilhadoù gwenn ha propr. Dipitet on, ma mère a ra forzh petra gant he dilhadoù. Kudenn ebet, rit ket biloù, an diskoulm a zo ganin. Ah ya? Ya, a-drugarez d'ar poultrenn kanañ aotrou propr, lakaat a ran tout an dilhadoù barzh ar vekanik kanañ hag 30 segondenn war-lerc'h, echuet eo. Mat eo! Ah, mammig, mammig, ma roched a zo leus-spontus! Kudenn ebet, kit 'barzh ar vekanik kanañ. Ah ya? Ya. Oh, burzhudus! Ma roched lous ha bremañ troet da vezañ gwenn-kann gleb-teil! Ya, se an hini eo burzhud ar an ar aotrou propr.